Buddho sudomot Ajari Purnima dinno dangor ikko din. Ei dinnot Onuttor Bhikkhu Songho ejette 3 majotte borsabas dori je hono ekkan hiyongot thidobi guri tan. Ei 3 majo moddhe sroddheyo bhante dagi hiyong sari onno hiyongot ret hade no paronnoi. 3 mas song tara thidobi guri hiyongot Buddhor dhormo chorcha, sutro, sikke somare Buddhor degei diye bishoy mani solon. Bhante dagir borsabas dorana dinot Tibire rejjot bek hiyonganit corona niyom mani dhormo hola arhani gora oi. Sroddhaban dayok dayika, upasok upasikagune aoje hiyongot je dhormo holar somar bodi punno bagi onnoi. Ajari Purnima poidene Dolajari Moitri Buddho Biharot Buddho pujo, Songho dan, Otto Poriskar dan, Kolpotoru dan gora oi. Srimot Chandra Bongso Bhikkhu hiyong nanu ecchettun dori 3 mas song Dolajari Moitri Buddho Biharot borsabas palei jebo. Sei badeo nanan jagat pittimir bek poran bolar mongol hamona guri prani dan somare nanan jinis dan gora oi. Jummo Times-or loge thago, patturu turu. Ecche olode Purnima, lakkede 10ta 9 minute oi. 10ta 9 minute ole Purnima. Ibere honne Wasu Purnimayo hoi para jai, ar olode Borsabas Purnimayo hoi para jai. Te Borsabas moddhe olode Asari Purnimagan do olode, siyen do olode Asari Purnima do siyot Borsabas goron. Ar Wasu ho jai. Buddho amolot te tar srabok songhore nirdesh dede, ei 3 mas borsakalin jenore kothin hoite kothinotor olode Buddho dhormor jen chorcha age, Ostangik Margo ninini. Ei sei Ostangik Margo onusare olode 3 mas borsabas gorana. Sei amolot do idokke hiyong mondir no elo. Te bhantegune tara selokkene gaj tolat, baj tolat, jar janne sobide tara sinok guri buji thakkon. Te siyan olode dhyan 3 mas porjonto tara odhisthan, dhyanor odhisthan guribek, tara no udibek jagattun, sottun. 3 mas porjonto tara je hono osubide ok, no udibek, tara siduk guri goron. Kintu bortoman dinot olode seni ek ekkan songhayanor moddhe tara ei gyani guni bhikkhu agon, tara sinire ain poriborton guri guri ikkine olode huno dayok dayikar loi jot hiyongot bojibo sot dayok dayikar judi ekkena bemil thaide oi, tahole sottun se bhantebo ordek borsabasor moddhe sottun bangine jannoi ekkini, jeyo parannoi. Jemon Koroniyo Moitri Sutrobo jen utpotti oye, Buddho nirdesh onusare tara bossonnoi Himaloyor ekkan jagat, sidu bojinegoi siloban bhikkhu orohot tara je gajo tole jogon bossonnoi, ar se lokke mittha dristi sompunno je debotagun agon, sigune ar se gacchunot thei no paron, ar sottun lami jebeyonnoi. Hi nang jani? Mo nangan olode Nanda Mohan Chakma. Oh. Te mondir hiyongo nangan? Committee-r ekko sabangi ai, oh, sodosso. Hon hiyonge jani? Iyen olode Dolajari Moitri Buddho Bihar.